Amunnya niat ke sana kadada pang. Tapi mun ada rezeki jauh. Kaya apa? Niat sana, tapi aku nih handak, tapi niat sana kadada pang. Kaya apa tuh? Amun niat nang bujur-bujurnya. Cuma aku dasar sayang lawan bini ku am. Oi, wani menyambat kada sayang. Kenapa kada wani menyambat kada sayang? Di muka kamera pulang. Dapatakannya bener ya. Ya udah, dasar hebat bini ku nih kam. Bah, kada wani pang kan menyambat kada hebat. Astagfirullahaladzim, dapat pondokan kan jiwa Islamic Center-nya kan timbul. Astagfirullah. Jiwa Islamic Center. Mendoakan aku mudah, mudahan dapat hidayah. Mudahan dapat hidayah. Beberapa tahun kemudian, aku di situ. Yang orang pacaran, aku situ pacaran. Jadi lalu buhan pondokan cangang. Nyata nyambati aku udah mati. Ya, karena seorang bahari menyambati suara. Di kantor berita, jadi pian bisa kunjungi di situ, ngarannya Poros Kalimantan com. Di situ ada berita harian nang supaya pian tuh jangan tapi apalah ngarannya lah. Jangan tapi apa yo? Bungul. Kalimantan istilahnya. Aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nganti rasa dilarani. Iya, aku endaran terlalu mencintaimu. Rungkad ente-entean, kelanganku sing paling tersayang, pondokku melayang. Homa heh, kaya ini leh ngaran bausaha, bacari duit, bawarungan. Liwar ngalihnya. Nah, ngaran ngalih banar bacari gawian ni, sudah ai kita bajualan seadanya. Apa nang ada itu nang kita jual. Ketimbang kada baapa-apa. Han, sambat pengangguran. Nah, ngaran bejualan tadi pang. Cuma ngaran modalnya nih sedikit, jadi seada-adanya nang kita jual nah. Baharap ada nang menukari, alhamdulillah. Bila kadada nang menukari, kawa gasan dimakan saurang. Minimal kada kelaparan. Nah, mintu tah. Jadi bagusnya nih ada pang sudah nang menukari. Ya kah? Pinanya ada pang sudah nang menukari nih. Ada yang datang sudah. Aduh, langsungnya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cium tangan pulang. Tapi ini lain urang, nih kawan saurang jua, tepuk tangan dulu dong, tepuk tangan dong. Ini kawan saurang matan dahulu. Ada yang macetas. Ada macetas sudah, pian datang di gunung kah? Datang kaini pang sudahan. Dasar sudah harian pian lah. Harian ketujuh bawa tas. Jadi kawan-kawan, ini kawan kuliah ulun. Kita pernah sekampus dan sepermainan. Wah, ada mintu. Ngaran sidin, ada Muhammadnya ngaran. Ada Muhammad aku. Muhammad Rajudin. Nang banyak kebisaan. Wea. Ayo. Oke. Ini bisa tukang ambung kawan. Ah, pokoknya setinggi langit ulun ambung pian hari ini. Jadi datang dari mana pian nih? Lawasnya sudah kita kada betamuan. Ya Allah. Eh, salaman dulu nah. Nah, mulai Cemangka, mulai Cemangka. Cemangka lah. Cempaka. Cempaka, Masya Allah. Di lukas aku ini. Kakawanan mun kada tahu ngaran Cempaka itu kota pendulangan intan. Nah, senternya, senternya urang mandulang. Ya, mandulang, mandulang intan. Tapi kada itu aja. Apalagi apa, Cempaka ini kan banyak jua urang bejualan. Bingka segala macam. Itu terkenal bingka Cempaka aja. Bingka Cempaka harat tuh, nyaman pokoknya. Lawan jua ada warung wadai bahari itu sambatannya 41. Nah, wahini kada 41 lagi. Nah, itu bahari aku di situ tuh. Ay, baapa pian? Nukari jua. Oh, dikira tadi bejualan. Aku di sini tuh nah. Ya Allah. Kira nih warung kayak bahari nah jaku nah. Nah, itu mah dasar bujur nang ngaran mewarung tuh mulai bahari sampai wahini ada aja. Hidup aja urang nang bewarungan nih. Ada aja nang menukari. Nya kaya itu ngarannya rezeki nih ya, kalau kada perlu dicari. Bujur. Nya bisa datang saurang. Nah, kaya ini aku datang saurang, nah, oh, jaku nih, warung nah, singgah pas pian melihat pina ada nang be inilah. Sakalinya ente nang bewarungan. Itu pang makanya kenapa nah ulun nih jadi bewarungan nih, karena kan gawian nih ngalih cariannya. Ada urang membuka lowongan diterima gin syukur. Cuma wahinilah kadang bakahandak saurang gawian sesuai keinginan. Waduh, ngalih banar. Kada kawa. Kada kawa. Pokoknya rezeki itu jangan dicari. Rezeki itu salah aku tepandir gila. Ulun kada tahu. Tapi amun menurut saurang, rezeki ini kan ada jua kita maupayainya, maikhtiarinya. Nah, syariatnya aja. Nah, amun yang duduk mencungkung warang itu lain-lain. Nah, parai lalu jua. Nah, jadi nih ulun nih karena gawian liwar ngalihnya wahini, kenapa ulun memilih bejualan? Karena itu kan sebagian daripada jalan mencari rezeki. Banyak jar Nabi kayak itu. Ya, pokoknya kita bedagang. Bedagang gitu nah. Nah, apa aja yang penting ya, halal. Halal. Mungkin haram. Ngantung tanggung. Mau ngopi pian? Ayo kita mau ngopi pian. Tapi kopinya sebuting aja kada ada pilihan. Karena kekawanan modalnya lagi sedikit dan ulun harapkan ada nang ya memandangani ulun bejualan, kawa memodali, kita bagi bersama karena keuntungannya walaupun kada banyak. Nya pokoknya ada-ada aja kan rezeki itu datang dari mana lah. Pian mau ngopi, mau ngopi lah hirang. Kopi, kopi putih. Mau ngopi lah hirang. Hirang kopi jua. Nah, sebuting gelas lagi ada di sana. Tolong, Timah. Timah. Oh, cantik kok Timah nih. Waduh, senangnya melihat senyumnya tuh nah. Masya Allah. Pegawai hanyar kah? Hanyar direkrut. Hanyar direkrut kah? Hanyar buka merekrut langsung. Nah, jadi kayak itu. Jadi pian ini tinggal Cempaka nih lah. Ya, Sungai Tiong. Luhuk Aas. Inya kan kecamatannya Cempaka ya, kalau kelurahannya Sungai Tiong. Anunya dusunnya istilahnya tuh. Dusunnya. Nah, di Luhuk Aas. Nya kan Sungai Tiong ini banyak ada di Pumpung tuh pendulangannya. Nah, ulun kalau ke Pumpung suah. Nah, itu senternya pendulangan itu tuh. Pusatnya bahari, wahini karena sudah kada banyak lagi nang mendulang. Jadi tapi pian anu halus ganal di sana lah, maksudnya tahu lah kondisi kampung kayak itu tuh di sana. Wah, saurang sawat jadi pendulangan bahari. Mandulang aku. Mandulang? Mencari emas. Jadi kan istilahnya tuh ngan mandulang nih lah. Macam-macam, ada lubang surut, ada nang lubang dalam. Lubang surut, lubang dalam. Ah, itu. Ini bila lubang dalam tuh pakai yang mesin dumping, nang mesin Oh iya, nang besemprot, nang banyunya ganal. Pokoknya kayak benar rambo. Iya, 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 iya. Itu lebar tinggi dalamnya tuh nang sampai 12 meter, lebarnya tuh lebar benar. Pokoknya kawa bekunyung dua kali putar itu. Nah, ada lubang surutnya betabuk. Besolong pakai penggudam. Tahu penggudam lah? Mana tahu. Anu linggis. Tirak, tirak, nah linggis. Linggis tahu lah. Nah, tirak di juang barit, tirak. Adang lo, menabuknya tuh dinding tanah kah atau tanah nang di lantai di bawah batis kah? Inya ditabuk dulu ke bawah, hanyar besolong pulang. Jadi babanyu lah, maksud ulun becabur lah. Nah, banyunya tuh kena di lain maambil. Oh, diisi baasa berarti lah. Iya, kayak itu. Jadi umur berapa pian mendulang tuh kayak gitu? Aku umur 6 tahun. Masya Allah, kananak nih lah. Kananak bujur. Kananak itu. Menggangsar istilahnya, menggangsar. Mendulang kada lah, menggangsar. Inya kan bahasilnya ada nang mendulang tuh, ada nang buhan paambuhan, ada nang penggangsaran. Oke. Nah, ini istilah buhan Cempaka tahu banar tak? Waduh, kada tahu ulun. Pokoknya bedangsar kah? Penggangsar. Penggangsar tuh nang membawa linggangan aja datang ke pendulangan. Oh, nang melinggangan nang tuha, nang Kada. Oh, ya, kada. Inya tulak jua ke pendulangan, tapi tulak, tapi kada umpat urang nang tadi tuh, buhan penggangsar ini menyorangan, membawa linggangan, maambil tanah bakas nang buhan pendulangan, boleh lawan maambil di sini, handak melinggang, pakai aja, aja melinggang seorang. Mau lah dapat, mau lah dapat kayak itu. Bahari kami ada nang kulihi itu berbagi 20.000, bahari 20.000. Masuk. Masuk sini, emang sudah masuk, mau bang kada masuk. Masuk lah. Si cantik. Masuk sampai sini. Sampai sini lah. Nah, nah cantik tapi baurat tangan lah. Baurat tangan. Kamu mana sendoknya, kayak pemanduk. Sendok. Di seding sendok ding. Ding. Ini di diga ini kan main itu jadi ga. Mah harumnya kopinya. Wah, ini kopi mantap ini. Makasih Timah lah. Bapaknya Timah. Timahnya bapaknya Timah. Bapaknya Timah. Satu, dua, tiga. Urat tangan sudah ya kai. Pian mau ngopi rancak baduk lah. Bila begula baduk. Oh, kayak itu. Bila kada begula biasa aja. Pian maduk behitung lah. Kada pang. Oh, behitung aja. Kenapa? Nah, filosofi behitung nang kada. Kada ya supaya lawas saya. Mungkin men. Tapi kada ingat lagi nih hitungannya nih. Pokoknya banyak lah sudah pokoknya. Karena sendoknya sebutingan aja. Paksa, paksa gitu nah. Modalnya sedikit, warung kita ini modalnya sedikit. Nah, mudah-mudahan ada kakawanan aku mau modali. Kena aku pada kakawanan pengen ada nang bujur. Karena ini upaya daripada ulun bertahan hidup di kehidupan kota nang wah, ini kan luar biasa ini. Pangalih bausaha macam-macamnya. Aku ingat tuh bari aku jaga parkir bari. Bebujur. Bisa bujur. Jaga parkir napa? Nah, kena nah, aku mengisahkan. Nah. Ini riwayat hidup aku lah. Nang suah pian alami aja napa aja? Nah, aku lagi SD. Kakanak lagi SD aku bejualan es gero pakai wadah termos nasi. Tahu lun, tapi ulun nyambat es kero. Es kero sama kami es kero juga. Sama-sama lain. Es kero. Es kero. Jadi wadahnya tuh kan di atas bukan apa ngarannya. Oh. Wadah duit tuh di atas tuh. Membuati. Bahari 100 tuh dapat tiga buting. 100 rupiah dapat tiga buting. Tiga buting. Ukurannya sehalus apa itu? Sini nah. Paling seganggam lah. Sini nah, panjang kayak itu nah. Jadi nah itu SD ku mamaku bejualan apa beulahnya aku menjajaakan ke pendulangan. Oh, nah, berarti pian bawa deh. Oh, ini lah. Es kero, es kero di pendulangan pokoknya. Ya Allah, itu mah halus banget. Bahagia banget aku bahari itu kan. Diupah kena. Ya Allah. Nya ada bahari apa jurang tuh di kesambatannya nah. Sisa itu hagan kita. Es kero tuh ada pokoknya tulak membawa misalnya 50, 50 biji buting, dalam termos. Nah, jadi di 50 biji itu ada jatah dua buting hagan kita. Oke, nang itu. Menjual kayak itu berataan. Jadi bertiga aku bahari ngarannya tuh ada Olo, ada Ayu. Kawanan. Apa nih? Oh, ngaran kawanan Kawanan nang inya bejualan. Bejual jua. Iya, sama. Oh, itu masya Allah mantap. Nah, rami banar. Nah, itu bisa batu pulang mencari batu putih. Apa batu putih nih? Hadang nang di kuburan tuh kah? Di kuburan. Ah, oke. Nah, jadi ke pendulangan kan lo memutiki batu putih memisahkan mana nang kuning, nang putih. Nah, seorang kayak itu bahari jua. Bahari sekeranjang itu 750 rupiah. 750 tuh tahun berapa yo? 2000, 2000-an sekolah. Ada 90-an, mungkin pasti 90-an. 90-an karena itu sebelum 90-an. Orde Baru. Ya. Aku kan Hanya Orde Baru tuh, bukan Orde Lama, Orde Baru tuh. Belum reformasi masih kan? SD, sama SD. Nah, Itu zaman-zamannya Soeharto. Nah, mbah tuh belajar lah malinggang. Itu lawan Ayu jua. Nah, Ayu tuh kulihan bari intan, sebujur intan. Kawan pian mendulang kayak Kawan itu kan? Mendulang. Ah, oke, oke. Kawan bekunyungan Kawan pang bekunyungan di sungai pulang lah. Di bakas pendulangan. Oh, di danau nah bakas. Nya sungai bakas tabukan tuh teh. Tabukan tuh Iya, nah. Iya, iya. Nah, itu. Artinya kan bisa mendulang, bisa mencari batu putih nang di kuburan itu, memilah-milah. Batu pulang menggangsar tadi itu ngarannya. Menggangsar. Paambuhan nyambat buhan paambuhan. Cuma mun mendulang di lubang dalam atau lubang surut kada bisa langsung. Ya, cuman pernah aja tah. Batu jaga parkir. Oh, kayak apa seorang? Jaga parkir nih, jaga parkir apa? Jaga parkir di muka Timezone bari Banjarbaru. Oh, nang wahini Bank Mandiri. Oh, masya Allah. Amun pernah nang zaman ketika Timezone hanyar jadi tah. Nah, jadi. Tukang parkirnya tuh aku. Tuh kayaknya 99 kah 2000-an Aku lah. Masih SMP masih. SMP, ya, tahun-tahun itu tak. Kan. Oke. Terasai gitu. Waktu itu orang tahun itu pian menjaga parkir berapa membari? Nah, kadang tagih am tuh nah. Nah, iya am. Pokoknya aku SD itu harga sepiring soto tuh 150 rupiah. Ya Allah. Ingat pada sepiring soto tuh 150 rupiah zaman SD. SMP tuh kan kita betaksi mulai Lukas ke Cempaka itu tuh 700 rupiah ke SMP. Nah, mungkin seituan jua harga parkiran kira-kira. Bujur. Artinya pian terlalu ini nah lah, kayak apa rasanya jadi tukang parkir lah. Ah, gawian keras-keras tuh. Keras, alhamdulillah ya. Keras. Tapi kan akhirnya kan pian kawa makan dari situ, hidup dari situ, tetukar makan dari situ, dari gawian-gawian itu toh maksud ulun. Amun makan empat kuitan jua pang sebenarnya. Tetap pang lah, Nah, tapi kan nang itu tuh nang hagan duit. Belanja, Nah, hagan nah, apa nang ditukar kata gitu lah harus tuh lah. Kayak nongkrong-nongkrong gitu bubuhan. Anak-anak banyak kan nongkrong, jajan, iya, belanja. Belanja gitu tah, kada hagan makan, kada hagan pokok. Bujur, bujur, bujur. Karena kan baras lawan kuitan jua ya lo. Iya. Pian berokok lah. Berokok pang, lawas sudah aku kada sebenarnya kada berokok, cuma Tapi gara-gara ulun berokok pian hakun berokok lah. Kalau lantaran ada rokoknya kita berokok. Berokok nih lah kita. Mati. Pian makan, makan apa? Mie. Karena ulun memang belum makan, jadi ulun harus bujur-bujur makan malam ini. Kayaknya mie pang. Aku biasa makan mie pang deh. Biasa makan mie terus. Aku biasa makan mie. Cuma ada kawanku bila makan mie terus diare. Ada aku bisi kawan. Tuh di belakang. Itu benget mati. Nya sudah dikurangi rezeki. Nah, iya am, tapi kada apa-apanya setumat aja. Pian handak makan apa nih? Ini sengaja dibalik karena kada masuk sponsornya. Jadi kita bawa ke Indofood Sukses Makmur nang di Anggang situ nah. Ini tutupnya di mana? Proposalnya. Iya. Ini kawan nyaman nih, nyaman nah. Ulun rasa pian aja dulu lah sekira. Ini nang hijau aja gin. Aku sama lawan tapi ikam hijau. Nah, bakso berarti soto ayam. Ulun sama kita. Nah. Timah. Timah. Bisa lah bola pop mie Timah. Ini kada dilajari tutorialnya dulu nih, teorinya nih. Lah, Abahnya ingatakan, ingatakan banyunya toh jangan kebanyakan. Pokoknya sampai rata nang mienya, jangan sampai ambung. Oke lah. Sip. Senang. Oke, Mama. Anu, apa jar orang tuh, wajahnya tuh Wajahnya tuh gembira. Gembira, selalu membahagiakan orang banyak. Datang tuh kayak ya rasa Ada hadisnya lah. Oh, anjing. Oh, anjing. Asa handak mau kopi aja. Ah, lu kopi aja lah kena. Cuma ini kan membahagiakan umat. Iya, memasukkan kebahagiaan ke hati orang banyak tuh kan ada pahalanya juga. Pahala, ya. Amal juga. Amal Cong, jariah. ini kemoceng menghalangi frame kada? Kemoceng ini menghalangi frame kada? Kamu bujur. Ini aja nah. Sini aja nah, supaya ada hiasannya nah. Nah. Mana ini, mana Jadi itu? Mak, oh ini bejualan ini pang sudah lah. Bejualan. Jak umpat aku mandulang nah. Nah, itu ulun kada bisa. Ulun bingung mendulang itu kan ulun sambat bahwa itu gawian ngalih sebuting, gawian ngalih dan Gawian keras. Ya apa meminandui mana batu, mana pasir, mana intan. Nah, ujar kakak kakon pendulangan tuh. Jinya bahari ingat banar. Nya intan ini nih dinai jar. Kita bila sudah terjapa intan tuh intan. Hah? Kayak apa ya, kayak disambatakan langsung tuh. Aku nih intan nah, bahasanya kayak itu nah. Nah, sama aku pas tetamu pertama kali pas melinggang lawan si Ayu tuh loh di anu di Maka Ayu ngarannya ini lah. Ayu. Wahyudinor rasanya. Ah. Dalam hati ulun sudah binian tadi tuh. Wahyudinor ngarannya. Dikira Ayu. Ya Allah, mah. Wahyu, jaka Wahyu aja lah, tapi dikira Ayu lah. Dikira kan sudah. Ringkasnya Udin, Ayu, Olo gitu nah. Oke, oke, oke. Kawan misalnya soal bahari tuh Ayu, Anoy, Olo, kawan-kawan bahari nang dasar bujur bakalahian nih jua. Nah, kayak itu nah, aku pertama kali pas Ayu tuh dapat intan tuh aku sudah tahu tuh intan, padahal aku kada pernah melihat intan gitu nah. Kawa lah pian memadahkan, maksudnya tuh ada tekstur kah, ada warna kah, perennya nih, Inya intannya ada kayak intan kayak minyak, kayak mengkilat-kilat kayak minyak tuh nah, ada intan yang bening banar. Cuman yang pertama kali seorang melihat tuh intan tuh dasar bujur nang mengkilat kayak berminyak tah. Biasanya murah gitu pang. Cuma kayak apa lo, ketika melihat intan pertama kali tuh, dah ini intan gitu nah, dasar bujur langsung. Berarti ini dasar bujur membawa hati nang yakin lah bahwa itu intan, ya intan. Iya. Artinya seorang mesti yakin nih, kada berdasarkan teori aja. Amun teori mungkin ada, cuma Astaga, saurangan asbaknya. Mun ini kan pejuangan seorang tahan aja pang. Ah, di lantai ini pang asbak dah, di lantai ini asbak sudah. Jadi kayak pele dasar langsung pinandu itu nah, ujar urang lah, ujar urang pendulangan tuh intan tuh bisa menyambatakan seorang, aku nih intan. Oh iya. Coba iya. Jaka, memadahkan dirinya intan modelnya mulai kayak kena kena kita ke pendulangan cari nang Boleh. Urang bahari. Bisa kena ulun konten poros. Menabuk tanah itu kada asal jua. Oh, ada tekniknya. Ada. Maksudnya tuh kan ada di sini nang pinanya perejekian. Oh, di sini jangan ditabuk. Batu pulang bulan ini jangan menabuk di sini. Oh, berarti Nah, kayak ada itu. Rumusannya. Berhitung. Kayak itu. Berhitung lah. Bacaannya pang? Nah, seorang kada tapi. Kalau ya umum aja pokoknya bismillah atau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Karena kan ulun bisa nih ada amang-amang kayak pokoknya aja kayak bila ada pokoknya nang doang nih bila ada sudah melihat intan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, langsung bersalawat, langsung disimpan dalam kopiah kan, dalam kopi. Nya terdua tuh menyimpan ini dasar Ada nang di sini. Nah. Nya terduanya bari ada jua menyimpan Allahumma shalli ala Muhammad buat dalam kepala. Ada apa aja? Kada ada apa-apa aja bersalawat nah, kayak bulik menyuruh. Iya, bahu menyembunyiakan. Menyembunyiakannya ada jua kayak itu, Bang. Kayak itu. Nah, kawan, macam-macam lah manusia. Iya, lain-lain. Nah, kan masing-masing bisi cara. Sama lawan bausaha jua, kan masing-masing bisi cara mendapatakan rezeki ini kan. Bersyarat. Bersyarat. Nah. Imak bersyarat lah. Ah, kada, syaratnya kayak apa? Kira-kira ke rumah kena. Apa ulun membawa banyu kah? Bawa katan dua ganteng. Ulun syaratnya semalam tuh lah ada duit dimodalkan. Cuma ada pulang syaratnya, ada, apalagi orang kita di sini ya kah? Jadi kita nih kan masih menganut nang ngaran kepercayaan. Percayaan. Artinya kepercaya bila kita maandaki benda ini di warung, perejakian. Bila kita berjualan ini kada cocok. Nya macam-macam gitu. Tapi masih aja lah, maksudnya orang masih apa juga orang bahari ada aja masih lah. Karena keyakinan bubuhan kita tuh, iya, apalagi di Banjar nih kan, keyakinan pasti banyak yang kayak itu tuh. Iya, bujur jua pang. Memang bahwa ini sudah berkurang lah, zaman-zaman ini sudah berkurang. Karena peradabannya beralih, generasi-generasinya beralih, nang tuha-tuha mulai matian sudah ya lo. Mun tuha masih hidupan. Ah, tuha banar. Amun tuha-tuhanya masih hidupan, tuha banar. Nah, kayak itu kah. Oke, tuh ganal lah pian di Cempaka ya kalo. Mulai halus sampai ganal. Mulai halus sampai ganal. Sampai tuntung kuliah. Sampai tuntung kuliah. Tuntung kuliah. Jadi ulun pertama mendapat sidin ini masuklah ke kampus kuliah. Nah, pian maka dahulu pesantren. Iyalah, setidaknya itu masih ada hawa-hawa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Oh, yes. Dong, kada tahu artinya apa itu. Oh, itu hadis anu jelas itu. Apa artinya? Barang siapa engkau melihat kemungkaran, maka tegahlah dengan tangan. Nah, ya lah. Nah itu. Suah lah pian. Artinya kan setidaknya masih ada awal. Oh, iya, iya. Mau sama tiap pondokan jua. Iya, tapi kan ada nang kada seberataan pondokan tahu. Iya, betul. Ada jua yang kada ingat bisa jua atau rahatan pelajaran itu masuknya guring. Banyak jua. Ingat nyawa. Jadi kada ingat mendabit. Nah, kan bisa jadi. Lalu kada tadabit lagi kitab. Ya itulah pokoknya seorang Itulah. Terasa. Nah, akhirnya pian kuliah lah di STAI, waktu itu ngarannya STAI. STAI Darussalam. Tetamu lah kita. Nah, jadi ini kawan ulun bakakuliahan. Ada nang menyambat kuliah bereramian. Ulun termasuk nang mencari rami aja. Iya lah. Karena kada tuntung. Amun tuntung berarti bujur-bujur. Nah, pulang. Ini bisi defend dulu. Defend dulu ya, Pak. Kuliah itu ndak ya lah sebenarnya bukan tujuan utama ya kalau seorang nih lah tujuan utama kuliah lantaran jar kuitan aku nih bahari sekolah SD aja paling ada ikam kuliah nah kayak itu tak. Menulusakan kehendak kuitan. Lawan jua itu jadi kebanggaan kuitan. Kebanggaan. Bujur. Soalnya bahari sarjana di kampung soalnya di berarti ku ada yo dikit banar. Iya, apalagi di bahasanya kampung atau ibaratnya desa ya kalau. Iya. Apalagi desa. Ngalih pang. Yang keingatan jua nih kakak seorang tuh lo. Kada handak bulik kampung. Kenapa alasannya? Supan ja. Kenapa? Bulik-bulik jadi pendulangan jua aja. Artinya kan hagan apa kuliah tinggi-tinggi jaban pendulangan. Tiap bulik jadi pendulangan jua aja. Maka disambat urang kampung kayak itulah. Maka akhirnya pendidikan kita nih jadinya kada usah sekolah gin jar. Karena lalu ada statement kayak itu. Nah itu kakak seorang kada handak bila kada jadi bujur-bujur hanya bulik ke kampung. Ah, sampai mereka sih bulikan. Tapi ini sudah Tapi ya artinya inya pun kawa hidup di kota. Ya, sudah. Kada sing bulikan tuh artinya ya berumah tangga. Karena tugas sudah tugas ada gawian, jadi kada lantaran ada apa. Tapi pian biasa makan mie lah kada apa-apa lah. Aman, mie lah. Aman, pokoknya aku nih karena masih pemakan apapun. Omnivora aja orang. Oh ya, karena kan pian kan tujuh naik gunung nih. Weh, nah, wah, hanyar datang di Halo. Hanyar datang di Halo kok. Bujur. Nah, bujuran. Oh, hanyar datang di Halo nih. Fotonya tampilkan nah. Oh, jadi pian ke Halo dalam rangka apa? Dalam rangka 17 Agustus. Oh, Agustus saja bujuran. Pendakian. Puncak pendakian kemerdekaan. Puncak tertinggi. Mantap, ulun himung nang sebijian burit masuk nih, senang banar seorang. Oh, sudah, ini sudah masak ini. Bumbunya sudah kah? Wah, mantap ini. Syukron katsir. Wah, itu bahasa kita. Syukron katsir. Kaifa haluk? Haluk. Ana bil khair ya. Kaifa haluk, jar. Haluk. Haluk. Ya. Hakun aja dibubunguli bubuhan pondokan. Masya Allah, pop mie ini apalagi bila di atas gunung, masya Allah sedap sama, sedap banar. Tapi ini kerasan pang dingin-dinginnya nih. Oh, ada kipas angin. Ini apa lagi, mana lagi usaha lah. Ini apa lagi usaha? Karena pemikiran ulun, wih. Tapi harus jua. Tai. Pemikiran ulun, tai. Tapi lawas pang kuliah. Kuliah bahari ya mie jua makanan. Ini pulang nih. Sampai ketuhaan nih. Ah, pokoknya mie ini adalah makanan masyarakat. Bahari ada nang mie, mie apa ngarannya? Nang pembagian mie warna biru. Nah, iya apa ya? Pembagian dari pemerintah. Nah, lu nggak tahu. Kena aku searching. Apa itu, apa subsidi pemerintah? Subsidi pemerintah. Oh, kenapa ngarannya teh? Pokoknya itu buhan pemerintah tuh mensubsidi mie ke daerah-daerah, ke masyarakat, masyarakat. Masyarakat. Dah harganya murah. Oh. Mie aja lain merek-merek mie. Kada terkenal. Ini lebih merek nah kita paling gitu. Putar. Nah, kita putar gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Mereknya poros nah. Sip. Aduh. Apa bacaan makan? Allahumma barik lana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nah. Soalnya indah ada sing makanan. Ini patut pang warung ini dah harus dikembangbiakan nih. Kembang biak lah. Kayak ini, maksudnya tuh kan warung-warung nang kayak ini nih jarang loh orang nang Iya. Aku nih kan bejalan singgah tuh kan kada handak nang Apalagi nang pajuran warungnya sudah bagus lah. Model-model kayak itu kah? Model apa nang penjualnya gitu. Ulun ini kan ngaran hanyar memulai ini jadi tunggal dikitan dulu, yang penting ada. Nah, rencananya karena kakawanan ketuju berokok nih kosong masih tel. Nah, siapa tahu kakawanan ada nah handak meisiakan. Barang aja rokoknya pakah, pakah. Paping kah buat dijual paping? Bisa aja bang keren yang papingnya. Salt Night nah kayak itu. Jadi kakawanan yang mungkin banyak banar masih anunya, aduh apa ngarannya, liquid gitu lah. Salt Night, Salt Night-nya Nah, aku bisi nih, Nan. Dah, pasang sini andak. Ulun padahkan kena di mana andakannya, siapa handak bacari dengan harga nang pas, nang bagus. Nah, ulun padahkan di situ. Nah, jadi pas. Kena aku cariakan jua sambil. Nah, siap ulun. Ih. Himung saya. Jual ikam gitu, nah, liquid. Liquid aja. Kawa kah jualakan gitu. Himung saya. Nah, begitu. Kada. Aku seorang masih kakainihan. Nggak usah ada berdapat tinggal hele. ASMR. ASMR. Harus benar. Jadi kan kita tuh kan tetamu di organisasi kampus ngarannya nih. Ngaran anu, sanggar, sanggar, buan kesenian. Buan kesenian. Nyaman pang nah anu. Kopi ya kalo, mie ambil brokol sudah gabung jadi satu. Mie, brokol, bayangkan gini nah. Nih jar kayak itu mie benikotin ya kayaknya. Mie benikotin. Ini nasi bungkus dibari bapak pembakal ini nih. Pembakal. Pembakal lawan lurah. Sambil makan lah. Sambil makan kita. Iya. Aman ya. Jadi tetamu kita di organisasi kampus, di kesenian. Alhamdulillah seorang aktif sampai ini masih di kesenian. Sampai wahini lah. Wahini alhamdulillah. Nah, untung banar. Ada waktu pian dan kawa maawaki lah. Anu tempulu masih apa jurang tuh diberi kawa, kita diberi kawa. Kenapa jadi pian hakun bakasenian nih? Pertamanya rami. Rami. Rami amun kita mencari hasil di kesenian tuh belum sampai ke sana lagi. Cuma karena kan banyak nang bakasenian, kesenian apalagi di wilayah kita di daerah nih kurang banar perhatiannya. Ulun kada tahu nah, apakah itu waima perhatian pemerintah atau waima dasar nang membari itu kada mau banyak, serasa saraba sedikit. Jadi kesenian kita nang kaya itu aja. Kaya apa menurut pian? Kurang memperhatian pas pemerintahan ini banyak sudah bisi event-event kesenian. Oh, inggih. Banyak event-event pemerintah apa di Kalsel ini luar biasa perasaku. Inggih. Cuma terkadang itu nang maulah buhan bekesenian ini kurang tuh mungkin penghargaannya. Artinya kan pemerintah sudah menyiapkan tempat. Cuma menghargai keseniannya itu terkadang kada tapi apa masih kurang lah. Memang lawan jua merasa kesenian ini hasilnya kada seberapa. Kada banyak. Akhirnya kan kada tapi berkembang banar. Bujur. Memang mungkin karena kita di daerah kalau lah, karena kan kita jauh pada Jakarta kalau jauh pada pusat. Tapi pulang pas orang pemadihin bahari. Nggih. Nah, pian bepemadihinan. Cukup pian ketahui kekawanan. Jadi sini pemadihinan cuma malam ini kada membawa tarabang. Nah, jangan tahu tadi membawa tarabang. Aku sudah gantung terbang. Oh, bujur. Bujuran sudah gantung Sudah pian nyatakan kada bemadihin lagi kah? Kada, bukan, maksudnya tuh kada handak lagi bemadihin ini nang sifatnya diundang. Tapi kan pian banyak melajari aadingan tingkat nih, siapa-siapa nang sampai wahini inya masih mamadihinan. Ya, banyak, banyak. Cuma kenapa piannya kada lagi? Maksud ulun kayak itu. Padahal kan lagi rame nih. Wah, madihin lagi dihargai urang nih. Iya. Wah, madihin lagi naiknya apalagi di era media sosial. Kalau pina nang lain tuh kalah tadah. Taharat aku madihin. Sakaliakannya. Maaf lah. Ada akun dasar hobi. Jadi ketuju baulah nang kaya hasilnya itu. Tuh kadang tuh handak dibari urang kah, kada kah. Bila seorang himung, gawi tarus. Bujur, bujur, bujur. Jadi kada handak lagi nang, "Din, ikam kawa kah diundang madihin?" Kada, kada handak tuh. Tapi bila hati tang datang, datang ha bamadihin saurang. Karena mungkin kayak tujuan yang lain lah, ada nang katuju menulis puisi, menulis puisi aja inya. Ada nang katuju berteater, berteater aja sampai nang besesengotan, bejejanggutan, berteater aja lagi. Karena jadi hasil kada tuh bobong duit banyak. Banyak nang temodali saurang, nang temodali anu, proposal kada cair. Maka rata-rata kakawanan nang beisi seni partunjukan nang gasan ditontonakan, nang itu pasti buhannya minta bantuan. Nah, itu pasti. Minta bantuan, minta bantuan, kada dibari. Minta bantuan lawan pihak ini, minta bantuan sponsor lawan pihak si ini, supaya keseniannya tuh kawa ditimbulakan. Ya, karena ngarannya kesenian tuh kadang dulu aku pander. Udah nyuap dulu. Simburung kopi nih. Nyuap dulu. Supaya kada salah nyuap dulu. Jadi lo ngarannya bekesenian tuh kan kada sekedar bemodal awak aja. Ya pasti bemodal lawan tenaganya, lawan perlengkapan segala macam itu kan perlu duit. Kita kadang tuh, nah, itu nang biasanya duit pribadi habis ke situ. Tapi ngarannya katuju, ya pasti mau kada mau, bukan mau kada mau lah, memang sudah harus mau, ikhlas jadinya. Memodali saurang itu ah. Keluar duit matan kantong saurang. Itu hampir berataan buhan aktivis kesenian di Kalsel nih, itu banyak modal duit seorang, ada nang habis-habisan. Jadi terkadang tuh kada minta bantuan gin, punya tetap jalan aja, cuma harus jua dianu, diapresiasi, dibari duit. Intinya tuh dibari duit. Nah, karena kita kan ada jua nang minta sponsor, dibari minyak harum, ada jua. Tapi dari aku orientasi memang kada ke situ, kada ke finansial. Aku dasar bikin bekesenian tuh dasar bila aku. Kenapa ya banyak kekawanan bekesenian tuh bukan menolak mapan lah, tapi memang jangan berpikir cari duitnya dulu jar. Nah, iya bujur tuh. Kenapa yo? Padahal kan bisa jadi ya, bisa jadi gawian. Nah. Itu sudah, bila sudah memang bujur-bujur tugul. Konsisten. Konsisten. Oh. Karena gawian kada lagi. Nggak, gawian kada lagi, paksa ya. Ulun bisa menakuni kawan, jar saurang. Kenapa pian masih hakun menggawi ini? Padahal kada tapi ada duitnya. Kebisaanku ngitu aja, jangan ada lagi yang lain. Pulang nih lah, memang itu. Bisanya di musik aja bepantingan. Kebisaanku itu aja lagi lah, nah. Oh iya. Cuma alhamdulillah kan memang karena beliau sudah gasan rezekinya andakannya di musik, di musik pang sudah. Kayak ikam rezekinya berjualan kayak ini, kayak ini pang sudah rezekinya. Ini pang sudah. Memang dasar mulai bahari mencoba berjualan. Bisa, bisa tambah payu atau bangkrut sama sekali. Bangkrut suah jua. Rugi nang habis suah jua. Cuma ngaran kita katuju berjualan, kita mulai pulang. Kada baampihan bahasanya. Karena kita masih apa, jar urang tuh ada jiwa-jiwa pondokannya lah. Wah, bujur. Ya kalau bertahan hidup kamu. Rasul aja berdagang. Nah, artinya kan berdagang ini salah satu jalan rezeki nang bagus, nang baik. Jadi selain kita menceramah sarang kayak jadinya lah. Supaya seberataan tahu, nah, sambung-sambung. Asa kada pantas aku kada mau pander agama nih, Kang. Sama ulun, koer. Kurang nih buntat. Jadi bagusnya kena-kena memang kalau kita nih perlu pencerahan nang bagus, nasihat, kena ulun kiau kakawanan kita jua nang memang sudah jadi ustadz inya. Guru rata-rata. Guru Elmong. Guru jua banyak. Guru imitasi, guru jua. Imitasi kan. Guru Eet, guru jua. Tuh guru bujur. Guru bujur tuh alam tua-tuanya pulang. Buruk banget. Nah, luar biasa. BTW, wes BTW. Pian nyaman aja minumnya kopi langsung. Biasa aja kok. Oh iya kah? Adalah sedotan yuk. Ini mie besedotan nyaman jua nah. Seruput. Kenapa lah basah sini, Om? Sini listrik nih. Cung, cung. Aku membuka ini, bacucuk tangan dulu. Buka ala-ala, ala-ala lakas aja. Nah. Dalam curat. Ah, merigaku ih. Kenyang berarti. Jadi temanya ini kita usahaan lah. Usaha, iya, berjualan. Kayak apa caranya bertahan hidup di era gempuran zaman nang seraba praktis. Intinya kayak bahari jua perlu bantuan jua, bantuan pemerintah gitu nah. Kan wahini ada UMKM kan kayak itu kan bagian daripada pemerintah membantu bubuhan nang handak berdagang. Iya, iya. Kan artinya kan ada perhatian nah, gitu lah. Maksud tuh ente harus kayak itu jua. Wah, ini harus bujur-bujur berarti ulun memodali. Mun berdagang ya bujur-bujur berdagang, jangan incaan berdagang. Incaan. Karena tapi mun handak tujuannya berdagang itu sekadar membawa, wah, supaya kan mun UMKM kan sudah kelas tinggi nih, bagiku kelas anu menengah ke atas lah. Nah, nu ada yang ini kan ini untuk kelas halus. Untuk bawah ke bawahnya. Ke bawah sampai ke kerak bumi. Nang orang sasat, oh tuh ada warung, anak kelaparan singgah. Kayak aku ini kan singgah, itu kayak, itu kayak warung di tengah hutan kan? Ya, nah, kayak itu dah. Di tengah pendulangan kayak ada warung kayak ini himung banar. Kayak aku di Halo, kayak di Halo tuh nah. Hah? Di puncak orang berjualan. Adalah. Luar biasa. Sebujur. Ulun kada suah ke Halo-Halo seumur hidup ulun. Jadi nah itu aku tuh nah saking nah itu apa hebatnya ndai anu mencari rezeki tah. Nah, bekampil, membawa rokok, membawa mie macam-macam dibawanya. Oh, dasar bekampil, nah. Berarti membawa barang ke atas tuh kurinah. Bekurinah berjualan. Nice, bagus. Sayang aku kada ingat anu memotoakan inya berjualan tengah malam tuh nah. Banyak nukari jua. Besiapa di tengah gunung di puncak parak puncak tuh sudah yang berjualan, berjualan banyu. Jual banyu di atas situ ya lo. Ngalih cari banyu lo sana jualan banyu. Luar biasa jua buhannya tuh mencari rezekinya tah. Artinya kan kayak apapun ngalihnya, ngarannya tujuannya demi kehidupan dan demi kebangsaan yang bebas kan. Bebas napa ya lah. Arahnya kemana? Jadi tetap rezeki itu tetap dicari jua. Kira kada apa-apa. Kenapa ulun kada berjualan ini? Intinya supaya jangan perai, supaya jangan berdiam nang kada apa-apa lalu. Daripada menganggur lo. Wah ini bila kada apa-apa, media medsos, nah ada baampihan mulai kamaran bangun guring sampai handak guring pulang medsos aja seharian. Sebenarnya iya kada menghasilkan, Tapi amun main ngitu cagar mahasil ya kada apa-apa, ya lo. Kan wahini banyak Amun bisa memanfaatkan. Banyak cara-cara urang begawi wahini. Nah, karena banyak cara-cara urang begawi ini termasuk karena teknologi, ada jua gawian-gawian yang biasa hilang. Kaya ulun. Ulun ni kan kada bejualan aja. Wayah-wayah jaga malam. Menjaga portal di komplek-komplek nang urang sugih. Itu kaya kurus karing imak kawinnya. Nah, jadi begadang, jaga keamanan, jaga malam aja. Tapi di komplek-komplek nang urang-urang sugih. Nah, gara-gara wahini urang be-CCTV sabarataan, jadi kada tapi lagi perlu dah nah manusianya tuh. Yang menjaga ya kalo. Iih, karena digantiakan oleh mesin. Ada robotnya. Nang AI, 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 AI itu jadi buhannya nang Berarti AI. Kita hancurakan ya mesinnya supaya kita kawa begawian gitu nah. Pulang nih. Nah, maksud ulun nih kaya apa kita nih mencari solusinya tanggapnya jadi Kada kawa. Kita harus maimbangi kemajuan zaman. Maumpati lah. Maumpati. Karena bila sudah pakai AI tadi tuh, pasti ada operatornya. Nah, maka kameranya bisa bergerak saurang. Bisa maumpati kinda kita begarak, beputar kameranya. Amun mati kameranya, nah, siapa hidup ya kan? Pulang, berarti harus Bubuhan kita tenaga nang ahli, tenaga bukan, tenaga nang asli nang bujuran, manusianya. Nang berarti bujuran. Tetap aja kita nih harus percaya diri bahwa kita tuh tetap harus jadi nang diperlukan ya kah? Ya, menjadi yang diperlukan dan yang harus diperlukan. Manusia yang diperlukan manusia. Berarti upgrade skill aja urang. Upgrade skill harus bisa kemampuan Nah, itu makanya kita mengoperasiakan itu. Itulah bagian tujuan kita sekolah. Nah, arahnya artinya pendidikan tetap nang utama. Pendidikan harus tetap dijalankan. Karena tahun dihadap nang beberapa tahun kemudian urang beusaha nih caranya macam-macam, termasuk pakai teknologi. Ya kah? Ini kada perlu kena nah. Mesan tuh kan kada perlu lagi. Dak, mana dak? Kenapa? Tuh pakai anu, pakai web, pakai web. Oh, yang keren. Nang menunya bila di-scan tuh keluaran gambarnya tuh kah? Itu teh. Aku bisa jua masih aku walaupun urang kampung lah bisa jua kaya Aku itu bisa jua kaya itu karena saurang diam di kota. Karena di kota ini ngalih tahan hidupnya. Apa bayarnya kawa cash? Kada kawa cash jar. Pakai anu QRIS jar. Nang pedang beklik-klik lo. Soalnya tuh bingung, QRIS apa? Lading lah, lading, lading beklik apa? Keris. Aduh, dua kali datang tuh gugur. Nah di situ, oh aku harus tahu gerang apa gerang QRIS nih. Nah mulai situ Cashless lah. Harus meimbangi jua. Saya bujuran. Kayak siapa tahu kan tahun-tahun berikutnya kita kada lagi pakai duit cash. Ulun mencoba ya pagi tadi nukar jamu pakai QRIS. Untuk jamu QRIS. Bujuran. Oh, biasa. Untuk kali sehari urang. Tapi lain QRIS-nya mah. Nyaman ini ih. Nyaman kam? Rasa soto ayam. Rasa mie soto. Ini rancak ya, makan mie nah, belamak aku nih. Jadi kegundahan ikam apa kira-kira ndak nang kira-kira aku kawa membantu kaya gitu. Gundahan lah, ulun tuh cuma kurang modal aja. Kurang modal. Kadang kita becari sehari habis sehari jua. Kalau kebutuhan saurang nang iya makan-makan aja cukup aja. Tapi kadang kita ada jua handak nang manukar A, manukar B. Semisal pulang ada keluarga nang bisi tanggungan, tabariakan seberataan ke tanggungan, bisa ke anak, bisa ke bini, habis. Lalu kaya saurang tuh lalu maungut di ujung, lalu maungut, lawan jua barangnya nang ngitu-ngitu jua batambah kada. Nah, itu pang nang perlu, nang diperluakan bubuhan nang bejualan. Hatinya saja gundah gulana nah. Kirakan itu. Nggih. Lalu kada sing guringan nang Lalu lah becari nang lain. Dalam artian masih nang bagus aja, misalnya saurang kebisaan apa? Bisa mojek, mojek saurang, suah suang mojek. Cuma aku nih kena gegara warung nih, silaturahmi jalan. Bah, bujur artinya kan urang pun bisa aja datang bekumpul. Nah, tahu lah pian. Warung kaya ini nih, wahini ada sudah nang menjualnya online. Live streaming. Leh, leh. Tapi bungas urangnya. Langkar. Itu bejualan urang. Ah, tapi itu memancing urang lakas datang banyak. Itu apa jar urang tuh nang kawin nang kaya berokok di pinggir jalan tuh nah, apa ngarannya, bebinian. Tukariakan jar. Sales promotion girl. Ya itulah bahasanya, bahasa kampungnya lah. Jadi saurang kada baduit gin tetap nukari. Pertama kada purun, kedua dasar bujur aku melihat bininya kaya dasar bungas gitu. Jadi dua lah. Aku bayangkan jaka timah tadi bejualan rokok tuh payu jua. Payu banar, banyak cagarnya. Timah. Kecuali timah tadi bawa parang tukariakan. Curhat aku nah. Oh, mapan lah saurang nih. Kalau bagi pas sudah anu kenyamanan makan mie-nya jadi aku mapan. Berarti sehat ini. Sehat mun makan bepaluhan. Jadi kami nih buhannya, kakawanannya bisa berteater sepanggung. Suah jua jadi bencong. Suah jua jadi urang susah. Suah jua jadi raja paduka lawan hulubalang, macam-macam dilakoni. Ah, pokoknya ngaran berteater nih. Ngaran berteater. Berteater lah. Kawan banyak jadinya. Kita bepatuhan lawan bebuhan sini, buhan Banjarmasin, buhan Kandangan, di mana-mana itu ya banyak kasih kawan. Patuhan ya. Ada banyak bisi link. Oh, ini bagus pian bang sini umpat sini aja. Jadi kan akhirnya tadinya bakawanan bisa jadi, oh, pak lubang rezeki. Iya. Nah, nang katiga punya bisi pacar. Lep yang apalagi sidin dasar bujur niatnya handak bebini banyak. Amin. Ah, dasar bujur diniatakan sidin bebini labih saikung. Ketuk handak mun bini hamput amuk. Ah, amuk jua aja. Eh, tapi nah ini sudah bepadah kah pian? Sudah. Wih, wani lah. Wah, aku Masya Allah. Jar biniku, ayo ya jar, anu pian handak bebini asal sugih jar. Kayak itu aja biniku kam. Jadi berarti kita mencari sugihnya kada dulu. Dah, cocok kada sing sugihan sampai ini biniku berdoa kada sing sugihan. Amun sawat aku sugih lah nyata bebini aja biniku. Jadi jangan udah. Tapi itulah orang Banjar. Pulang nih bila seikung hanyar belajar. Maka mintu aku aja ndai lah. Dia aja mintu aku. Udin ini dah harapan kam jar anu. Kan bahasa kalua kan rami lah. Daharapan. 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 Udin ini bebini sikung ini banyak bininya kena aja. Napa jadi banyak deh? Jangan takajut kena aja nyambatin nang anak nah. Lantaran apa nya jadi banyak? Kada tahu, aku dasar keturunan. Abahku tuh setahu aku tuh bisi bini tujuh. Tujuh lah. Dangsanak abahku tuh berarti kawin cerai. Kawin cerai. Oh, jadi yang beberapa kali gitu lah. Ya, yang mun taparukunya kada tahu lah, tapi amun pamanku tuh 40 berapa gitu nah. Oke. Bisi bini paman tuh. Oke. Kami nyambat gulu, Bang. Tapi urang-urang bahari itu kadang kisah-kisah nang paninian atau kai saurang nih kan karena rajin madam ke banua nang lain bajalan jauh-jauh bausaha Nah. tuh lalu kena di sini babini. Nya buhan-buhan ketujuh nang madam, babini, ya. Merantau. Lalu kadang terdapat nang dingsanak saurang lain uma di sana, ada nang sepupu di sini, tersebar kayak itu nah. Tapi ini kisah urang bahari lah, aku tahu ini lah masih kah? Nah, ada kah? Masih. Ada aja tang kayak itu. Ini contohnya nang handak kayak itu. Ada kah? Mungkin balum aja lo. Kalau aku nih amunnya niat ke sana kada pang. Tapi pun ada rezeki jauh. Iya apa? Niat sana, tapi aku nih handak, tapi niat sana kada pang. Kayak apa tuh? Amun niat nang bujur-bujurnya. Bujur-bujur handak bebini ampat tuh kada sampai ke situnya. Tapi amun kesempatan itu ada. Tapi amunnya rezekinya ada, ya kenapa? Iya kada apa jua, iya kada kawa ditolak jua lah. Maaf lah biniku lah. Maaf biniku lah, kayak gitu gini. Ikam paksa memberikan. Nah, tapi kan balasannya surga ya lo. Wah, ikam biniku lah, madahi lah. Bila ikam mangawinakan laki, nah. Surga. Nih. Jadi saut biniku, ada aja kalau lu anu aja pintu surga yang lain, jangan di situ. Jangan di situ tuh. Pulang ya. Nah, gitu pang. Cuma aku dasar sayang sama biniku kam. Oi, wani menyambat kada sayang. Kenapa kada wani menyambat kada sayang? Di muka kamera pulang. Dapatakannya bener ya. Coba dasar hebat biniku nih kam. Bah, kada wani. Pang kan menyambat kada hebat. Harapan. Tapi rami ya lo, kita melalui masa-masa muda nang rami. Ya. Nang menyenangkan. Aku kan gara-gara berkesenian dapat bini di situ. Ah iya, sesanggar. Sesanggar. Kada jauh-jauh orangnya. Iya. Jadi kawa dikatakan jodoh bujur aja di tangan Tuhan. Cuma menamuakannya nya kada jauh pada saurang. Ya, lingkungannya ya, kada jauh pada saurang di mana saurang batangkawan. Kayak ente juga kan di kesenian juga. Ah, tang tang tung tang tung tang ting tang ting. Aku tahu kisahnya. Jangan dikisahkan. Aduh, ya itu tak pokoknya kada jauh pada lingkungan. Artinya kan nah berkat bekesenian jodoh didatangkan. Bujur. Karena jodoh didatangkan maka kita harus bisa menghargainya demi kemaslahatan. Apabila kita sudah sampai ke sana, rezeki akan datang. Man, kayak apa hurufnya? An, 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 rima, pemadihin, rimanya. Pemadihinan bubuhan pemadihinan. Pokoknya kayak bagus, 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 ya. Karena gara-gara bekesenian tah. Anu faktornya bisa sampai dapat gawian, dapat anu rezeki apa, dapat jodoh. Tapi jar habar pian gawian wahini ini haur gawian maurusi rumah tangga urang ha. Maksudnya tuh kan aduh hai. Surat menyurat. Kan pokoknya itu bagian daripada Ya gawian. Gawian lah. Maurusi rumah tangga urang. Rumah tangga urang. Si rumah tangga ini handak baurusan catatan apa kaya itu kan, catatan si Itu gawian yang tahun dulu. Oh iya kah? Ini udah hampir dah. Oh, ke lapangan wah ini. Kada handak lagi ngurusi rumah tangga urang. Rumah tangga sorang aja, Bang. Oh. Ngurusi keluarga urang. Cuma itu amun kita niatakan hagan kada sadar gawian, banyak banget kita membantu manusia tuh nah, membantu orang. Ya. Artinya kan urang nih sulit kita permudah. Ada jua pahalanya. Nah, ulun bantui pian paman, nah ulun bantui pian cil, pian kada bisa memicik enter kah cil? Enter aja kada bisa lah pian memicik. Ulun picikakan. Ibaratakan tuh ke di dalam ujar guru tuh nah, sebigi batu gin kita alihakan pada jalan raja tuh pahalanya mengalir terus tuh. Ah, bujur itu. Selama jalan itu dipakai, selama itu jua pahala kita mengalir di situ. Makanya bepahala banar tukang nang baiki lampu merah. Oh, maulah urang jalan. Bila lampu merah nih mati, oh, pacang mauk nih buhan jalan raya nih. Bila bagus jalan, nah, putar-putar lampunya sudah jalan. Pahala, nah, pokoknya buhan pian nang begawian Pemulaan, ah, maaf. Pemulaan hadis itu pernah ulun dengar dari perguruan ya lo. Aja aku gurunya lah. Udah rajin banar. Aja muridku nang sesat hari ini. Jadi rajin banar bersepeda. Bila ada batu atau kayu nang pina bahalangan, wani mambuliki. Ini boleh lah. Kurang parak. Boleh lah bekisah kisah pondokan pulang nih. Boleh. Aku ini kisah nyata masalahnya. Sorang ini kan bahari rajin pengajian. Oh, tulak pokoknya bahari besepeda ke Imak jua. Tang mulai aku asrama di Tanjung Rema lo, asrama Darussalam. Tahu Tanjung Rema. Nah, besepeda tulak kejek kejek besepeda nang bawa kitab kitab. Nah, nah. Anu pang nah. Bakapit. Kejek, kejek, bakapit. Kada beteselempang gitu kada. Maksudnya itu kan beselempang jua cuma bakapit kene kada nang betas Kada yang ransel, ya, ransel. Kan selempang tapi di bawah yakin lo. Nah. Kejek kejek sampai Kampung Melayu kena. Nah. Pokoknya rutin malam Senayan itu habis di Maulitan pengajian. Malam Selasa pengajian di keraton. Ada almarhum guru. Malam Rabu di Al Karomah. Ya. Malam Kamis, malam Kamis kan pengajian pulang di wadah Guru Muas. Ayo Guru Muas. Muas kan malam Kamis kan biasanya mengaji anu, sorang pengajian rutin. Lawan Guru Sukri Yunus. Nah, iya. Oh iya, iya jua tah. Iya jua. Ngaji jua nang belum puasa ya jua. Jadi kan ringkas kisah nih, supaya panjang-panjang kisah nah. Tuntung anu malam Jumat kan aku ke Kampung Melayu, wah kena pengajian di sana. Jadi bulik besepeda melihat buhan kanakan laki bini bepacaran nih di anu di alun-alun atau jalan tuh bahari. Jadi dalam hati melihatin nang besepeda, astagfirullahaladzim. Dapat pondokan kan jiwa Islamic Centernya kan timbul. Astagfirullah. Jiwa Islamic Center. Mendoakan aku mudah Mudahan dapat hidayah. Mudahan dapat hidayah. Beberapa tahun kemudian, aku di situ. Yang orang pacaran aku situ pacaran. Jadi lalu buhan pondokan cangang. Nyata nyambati aku udah mati. Ya, karena urang bahari menyambati suang. Ini kisah nyata bujuran tuh. Kan aku bahari nyambati orang. Astagfirullah. Astagfirullah. Apalagi bila kita hanyar tahu hal nang bagus nang lalu handak memadahi urang ja. Neraka tuh neraka ya. Wah, pokoknya Pokoknya apa aja jadi dosa. Buhan itu Melihat TV jadi dosa. Itu harus bersyahadat bahasa itu dalam hati. Langsung menunjuk langsung mengkafir-kafirakan lah. Ngar anyar-anyar pondokan gitu loh. Ingat ya, Beberapa tahun kemudian, setelah saya mulai rusak kan, dapatnya kan bujur jua aja guru lah. Ikam tuh masalah ilmu tuh yang pertama pasti bebinian. Gara-garanya lo ilmu kada dapat lagi nah, pas gara-gara mulai Melamahakan ka maksudnya. Melamahakan kita paham mengaji. Lawan ilmu kayak itu ngaji apa. Akhirnya kan ampih pengajian bepacaran. Godaannya banyak banar pang lah anu lah bila sekolah. Pondokan lah nah, pondokan. Bukan pondok. Jangan bepacaran. Itu guru memadahi. Ini pondokan lawas memadahi pondokan anyar. Jangan bepacaran. Tapi wah ini pondokan terpantau banar di media sosial inya. Berat. Bekonten banar kelihatan tuh sorang, oh bahari sorang kada kawa bekonten-konten kada ada jua napa nih konten akan. Handphone aja. Kita aja be-SMS-an bahari. Bah, besimin ja harat nih. 3315 HP saurang bahari. Nonton YouTube kada kawa. Kada ada YouTube, kada ada YouTube lagi. Ada jua YouTube. Eh, mungkin YouTube ada. Mungkin YouTube ada kira-kira. Tapi di luar negeri. Luar negeri lah. Mungkin kita masih HP nang hijau, habang, biru, kuning. Nakal lah berarti pian bahari nakal lah. Ada lah nakalnya. Lagi kan anak lah bekawanan. Senakal apa gerang anak pian bahari itu? Ulun tahu pian nakal, kan kelihatan aja orang nakal ini cirinya. Cuma nakalnya senakal apa gerang? Aduh, kada dikisah gimana masalah nakal nih. Nang kawa aja daripada ulun bungkar seorang, baik pian pilih kenakalan pian yang dikisahkan. Amun ka bebinian kok kada. Oh kada. Kada bebinian. Kada leh. Nakal tiba di lain. Kayak itu tah. Bacacuntan. Ada, aku kada bisa menyutan orang. Obat, mabok, mabok. Ah, mabok kada bisa. Apa lah? Pokoknya nakal banar. Bakalahi. Bakalahi lah. Rasanya urang seikung-seikung bakalahi ya lakian tuh ngarannya bakalahian ya. Tapi bakalahi pian nih ulun tahu pacangan cagar balading-lading lo. Nih membawa lading, membawa apa harit, nah, ya, parang sako, parang leh. Ini kuitan nih mungkin tahu di sini aja nah. Ini bisa ditarik kuitan gara-gara ada bakalahian. Behind the scene aja ya kalau sudah, ya. Sudah mungkin sudah premisnya lah. Anu sudah lawas berapa tahun kan sudah, wahini sudah ampih kada lagi mengkakai itu tuh nah. Boy, ikam bari sing aja kayak istilahnya Samurai X sing. Samurai panjang berarti. Sing, wah. Waduh. Tinggal tapi untungnya codit kayak di muha. Nah, awan melakukannya tapi sawat berdarah lah, sawat luka lah. Sawat luka. Baluka anu mau bekelahian nih pasti belukaan lah barit lah. Rugi kada belukaan. Pulang nih. Mau bisa betunjukan nyon timpas nyon dah. Anak nyonyo pada kenapa? Kakanak banget. Cuma seorang kada lagi kayak itu. Rugi bekelahian kayak itu. Jangan lagi pang soalnya. Apalagi wahini sudah ada landasan apa jurang tuh undang-undang hukumnya sudah ada. Mangibit aja gini sit. Wih, dilaporakan orang. Gelianan. Bisa masuk penjara wahini. Ih. Karena bisa dilaporkan ke polisi. Jadi aduan. Nah. Jadi ini penting juga sen kuitan-kuitan bisi anak jangan bakalahian. Harus dijaga bujur. Harus dijaga bujur-bujur. Makanya lain zamannya. Makanya kan anak-anakku tuh kutampari dulu di rumah supaya tahu rasa. Supaya tahu rasa nah. Kada nyamannya bakalahi pang. Sebenarnya aku ini pangutan dah. Ah, pangutan. Pangutan. Maksudnya kayak apa pangutan? Pangutan itu lah amun tang lo ikam datang bakalahi oh kedua nih. Tapi seorang tipe assassin. Oh. Jalan tipe assassin yang sifatnya. Kada wani melawan, tapi hadangnya satumat lagi bisa mengambilakan ke parang. Sabar, sabar, sabar kan Hayabusa. Oh, mulai kayak iya assassin. Assassin loh. Jadi diam-diam menyakiti. Diam-diam. Cicing. Cicing langsung. Antara inya kah yang kena atau aku nah? Ternyata aku langsung anu killing spree. Ternyata asrok nang kena. Sing. Tebulik ke saurang. Ya. Kenapa bajuku rabit? Di mana? Di belakang. Tetawaan kakawanan. Kawan kan jenawakan aja. Nilai. Cuma kami lah. Ya Allah. Merasakan dunia-dunia kayak itu tuh nah. Jujur, jujur, jujur. Tapi sudah terlalu juga ya kalau. Mungkin darah lah, darah tiba di abah mungkin. Dasar ada abah buah pangalian takut nih. Abah tuh di Banjar mungkin tahuan almarhum Pak Ogi tahu lah abah seorang. Nah, by kerabat ya. Pak Ogi, orang rata nang bahari orang Minggu Raya tuh nah. Rata tahu. Apalagi Minggu Raya bahari kan ya tahu lah kayak apa Minggu Raya bahari. Premannya, tacutnya, anunya, bebiniannya, mau di gadis warungnya. Bah, sawatnya pernah baca buku ampun Bang Riko lah. Bisa, ulun bisa nah, bukunya. Di situ jelas banar nang dikisahkan. Lading sudah betajak di dada tuh. Masih hidupnya manusianya. Bauntalan berarti. Kada tahu pang lah kayak apa caranya. Pokoknya ujar dokter di dalam buku tersebut. Wah, ujar dokter bahwa ini tidak akan berkelanjutan umurnya. Pasti akan beberapa detik kemudian dia akan menjadi pocong ya. Mayat lah. Mayat lah. Ternyata kan dasar bujur kada hidup. Di dalam buku itu. Oh ya, dijelaskan, dikisahkan. Kisahkan kan Bang Riko tuh mungkin bagus tuh kisah Minggu Raya. Di masa-masa sidin kan. Kayak mak juga maulah buku kan kisah Kampus Hijau. Wah, sama masih ada itu. Kada aku ya aku. Kasep aku ya, aku kasep. Luar biasa pang itu tah. Jadi banyak kita nih pengalaman hidup, banyak juga kita nih kalkulasi segala macam. Jadi pelajaran gasan ke saurang, pelajaran gasan mendidik anak cucu ya kalau generasi-generasi berikutnya aadingan. Cuma yang ingat pepadah guru nang dasar bujur sampai wahini tah. Ikam jangan sampai menyakiti umat Rasulullah. Ikam umat Rasulullah. Timah tadi umat Rasulullah, taguring-guring timah tadi. Tepajam-pajam timah. Timah tadi. Umat Rasulullah. Amun kita seburuk-buruk apapun inya selama inya syahadatnya masih asyhadu alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ya betul umat Rasulullah. Nah, aku gitu. Disitulah walaupun kita terkadang tuh benci ada juga masih lawan kelakuannya, kelakuan siapa kayak itu nah. Walaupunnya orang atasan atau orang bawahan nggak, tetap ada rasa kadang tuh kita wajar manusia juga. Iya, iya. Kan cuma kayak apa, kok jangan sampai menyakiti behimat, paling sedikit aja nyakitinya. Menggibit aja. Mahapak ya lah misalnya. Mahampeng, mahapak lah. Mahapak tuh sakit juga orang, tapi inya kada bangkapan gitu loh. Itu pang. Di hadapan seorang ada. Cuma memang ngalih menerapkan jangan menyakiti itu ngalih banar. Itu pepadah guru seorang, nah, betul pulang nang guru Quran seorang yang madahi. Tiga buting jirin hidup tuh nah. Jangan bahutang. Nggih. Ini kan ini jualan jangan buta hutang. Oh, jangan sampai ini modal saurang. Mun kawa urang aja mehutang, mehutangi. Eh, amun kada apa-apa. Kada apa-apa. Behutang juga nggak ada juga gitu. Jangan behutang. Jangan mainjam. Ah, nggih. Nah, itu jangan, pertama jangan butang dulu. Jangan mun kita anu ngalih hidup jar sidin. Bisa bujur. Jangan mainjam, penting. Nggih. Artinya kan barang-barang pun siapa jangan mainjam. Nggih. Nang ketiga jangan meminta. Bila kawa ikam maamalkan tiga buting ini sugih ikam jar sidin. Kada kawa aku lagi kam. Jangan bautang, jangan minjam, jangan meminta. Uma ih. Berat. Kadang hari-hari saurang talalui aja nang kaya itu tuh. Kadang ya karena kaparluan lalu tapaksa, lalu tapaksa, lalu tapaksa. Pokoknya Tapi itu bagus. Iya. Artinya pesannya Amun kawa ikam amalakan, sugih. Masya Allah. Aku tuh ajiztukum. Qabiltu. Ada ijazah yang ini. Kita berapa menit? Aku kada kawa maukur nih. Hah? 30. Sejam sudah. Astu. Awas jua lah. Banyak kisah lah. Inya kayak gitu. Ini kisah-kisah nang sebenarnya jawaban lagi pada dalam, masih nang di atas-atas. Tipis-tipis ya sebenarnya. Belum asin lagi. Tapi ulun harapkan pian nih kada sekali ini aja ke warung nih. Insya Allah. Kena kemari pulang. Ini kada menutup pang lah. Cuma supaya pesan aja bahwa pian ini harusnya kena ke sini pulang pang. Ya mun aku tahu. Minimal membawa kawan supaya warung ini payu. Jadi gitu teknik marketing MLM. Nah, kan. Apa ngarannya, multi Multi level markicos. Iya, markocop. Itu bujuran terkena. Pokoknya bila ada wayah aku singgah sini kan aku bawai. Ya. Itu jua ada warung nang kasihan, cuma kita tukariakan. Nah, kasihan. Dagangannya masih sedikit Ya, kalau membantu umat Rasul itu penting. Bujur, oh, itu kayak penting. Membantu ya kan. Oh, berarti niatnya nih niat baik ya supaya kebaikan Pertama tadi bebulik ke seorang ya. Pertama tadi kada tahu. Ya. Ini warung siapa nih? Ternyata warung kawan. Oh, niatnya nih harus kita menukari karena Ya. ini tambahan sedikit lah. Ujar guru seorang pulang nih. Seapapun jauhnya Iya. warung tadi tuh, tapi itu keluarga ikam, tukari. Walaupun di rumah ikam tuh ada warung, tukari dulu ampun keluarga. Alasannya kenapa? Kada tahu ujar guru, tukari ampun keluarga dulu, membantu Berarti keluarga. Utamaan keluarga dulu lah, utamakan. Iya, nya bewarungan. Oh, iya. Walaupun jauh nih, ini kan nih warung di parak rumah sorang, misalnya berhadapan suar rumah. Kita ada bisi keluarga nang bewarung di ujung sini. Anu, sekawan dekat kah, kerabat kah, tukari ampun kerabat dulu, hanyar. Nah, kayak itu dulu diutamakan nang kerabat dulu. Tapi amun koler berjalan, tuh barangnya dulu. Mun koler menyebarang, mun koler jauh. Apalagi zaman wahini serba instan. Nah, parak bisa kada datangi nah bahan HP memesan nah. Besok bah. Huh, mi. Nah. Oh, wafi. Guput, guput. Rokok sudah, apalagi itu nih makan mie sudah lah, mengantuk kadang bila sudah makan mie ini kan, lalu handak guring ha. Kopi nyaman sudah han. Nah, pahabisan dari ulun nih. Apa lagi nih cagarnya pian gawi nih, nang cagar pian rencanakan kah atau nang cagar pian ulah? Kalau ya kepingin pian cagar baulah karya kah pulang, misalnya pertunjukan kah Oh, ini atau pian menyutradarai napa kah? Kan pian tuhuk jua jadi sutradara nih. Sutradara kehidupan lawan sutradara di keluarga. Kadang di keluarga nih kisahnya pian ada-adakan. Sembah tanganku. Ah, mungkin dahadap nih insya Allah kan bubuhan Arumi nih bersama buhan Oh, bubuhan teater di kampus tuh deh. Teater kampus. Oh, organisasi Cuma bubuhan nang istilahnya tuh nang parak-paraknya itu begabungan buhan habaib. Oh, nggih. Apa Gabungan buhan cagarnya? Habaib tampil kena di acara kan saya kalau salah tuh Habib Taufik datang Oh, nggih. Tampil drama. Nah, itu sifatnya membawa tentang Berarti kisah-kisahnya Islami lah. Kisah Islami, teater Islami gitu nah. Nggak tahu. Mungkin itu dihadap nih kan long kanunya penampilan. Penggarapnya tuh Abuya Hadani. Oh, inggih kan. Nah. Nah, kan ulun ini kan sedikit-sedikit patuh jua lawan sidin nih. Tahu lah ngaran sidin ini kan masyhur. Masyhur sudah. Sidin ini Guru besar itu. Selain bisa bekasinan sidin kan ustad jua, pengajian, jadi hatib. Nah, tolong ya kena amun kawa menghubungakan bawai sidin ke sia. Ah, itu. Bawai sidin kemari. Pokoknya amun sidin merasa kada nyaman makan mie, kena ulun sediakan nasi mandi. Sidin tuh banyu jam-jam gini mah. Aduh, banyu jam-jam, kurma sediakan mudahan, sidin tuh. Mudahan pian kawa membawakan sidin. Parapin, lah dupa segala macam. Badukunan. Badukunan jadinya. Cuma tuh penting tuh Buya tuh kan orang berkesenian tapi dengan jalur kesenian sidin berdakwah. Ih, nah, mantap banar. Itu nih, itu nang kawa, nang kita contoh kebaikan-kebaikan sidin. Sidin banyak memberikan kebaikan. Selain keburukan lah. Ya, keburukannya jadi kisah kan. Ya, kalau karena kan kita ini disuruh jangan melihat keburukan orang lain. Wes. Lihatlah keburukan diri sendiri. Kada kawa menahani. Untung kada kawa menahani. Ikam bisa buruk pertanyaan saya nah. Kada kawa bisa buruk. Ucap nang bagus-bagusnya lah kawa menahani dulu, mulai tadian menahani dah. Kada, sidin tuh orang baik, ulama. Oke. Ulama. Nah, nang kembali cagar baacaraan intinya. Nah, baacaraan tadi. Tapi itu untuk umum lah, kada undangan. Nah, sorang kada tahu lah. Cuma pian terlibat di acara itu. Terlibat jadi pemain. Jadi pemain. Jadi pemain. Oh, masya Allah. Kada menggarapnya, karena menggarapnya ada Kisahnya kisah sahabat Nabi kah? Kisah Al Muhajir ilallah Ahmad bin Isa. Oh, masya Allah. Qalqalah sorang, makanya jadi hurufnya. Fasih, fasih. Fasih lah. Fasih. Fasih. Fasih banget. Fasih banget. Fatimah handak belajar. Fatimah belajar ngaji kah? Ngaji kena si Abjad ini. Kita nih makhrajul hurufnya kawa dipertanggungjawabkan. Pokoknya qalqalah. Qalqalah. Assalamualaikum. Ai, ai, ai. Ya, itu tadi. Nah, ulun doakan mudahan acara pian lancar. Amin. Pian doakan ulun jua mudahan dapat rajakian. Mudahan rezeki datang terus. Datang terus, lancar, dan batukar banyak. Pokoknya nang ngaran rezeki itu Ya Allah. Insya Allah datang. Amin. Ya Allah, datang. Bagus. Tanpa diminta pun datang kayak itu nah. Oh, gila. Ya, kalau rezeki itu kan bagian dari sangka baik kita lawan Tuhan. Sangka baik kita lawan Tuhan pasti datang. Nah. Husnuzon billah. Misalnya, kan rezeki kita bernapas dengan rezeki juga. Wah, dalam mana sudah? Sudah gitu tutup sampai di sini gin. Dan ulun terima kasih kakawanan seberataan nang handak tahu informasi harian. Ulun bisi kawan nang bisi kantor berita. Jadi pian bisa kunjungi di situ, ngarannya Poros Kalimantan com. Di situ ada berita harian nang supaya pian tuh jangan tapi apalah ngarannya lah. Jangan tapi apa yo? Bungul. Kalimantan aja istilahnya. Jadi ada jua pengetahuan, oh sehari ini kejadian ini. Oh, jar pemerintah hari ini ada ini. Oh, ada cagar nang siapa tahu itu bermanfaat gasan pian kayak itu. Itu ya bagian daripada menyebarluaskan ilmu juga. Nah, itu. Mencerdaskan Balighul bangsa. Anni walau ayah itu. Nah, Poros Banua ini beribadah sudah. Poros Kalimantan. Poros Banua. Langsung salah. Poros Kalimantan. Nah, itu tadi Poros Kalimantan com. Habis itu juga ada Instagramnya. Seberataan sosial medianya ulun campur di sini. Dan pian amun handak tahu tentang sidin, apa nang sidin gawi, ada YouTube-nya. YouTube-nya kadang lagi ada Oh, kada lagi salah, berarti lawan ulun aja pian YouTube juga sama aja kita. Padahal kita bahari bisi akun lah. Bisi akun. Kan ulun kisahkan. Dah, karena kena ulun kisahkan berarti sidin harus datang pulang kena. Oh, iya, kita bawai pulang. Lawan jua follow akun sosial media sidin ngarannya Burhui Luwekaas. Nah, itu ulun sertakan. Jadi karena ini sudah malam, jangan kemalaman karena kalau pina dirazia urang. Iya, kada boleh juga. Iya, jadi sesuai aja kita warungnya sesuai jam operasional nang menurut urang pina patut ya, Pak. Amun terlalu tengah malam kena lain pulang tamunya. Ulah rindu nih kopi nih pang nyaman banget ulahannya. Nah, kalau ini kita tambahi kopinya, tapi harus ada nang modali. Ya kan? Amin. Oke. Sampai di sini ulun bepamitan handak bulik dan tutup warung. Kena insya Allah kita isuk-isuk buka pulang. Kena bayar di mana nih? Bayarnya di muka, kita kan? Anu transfer pakai QRIS. Luar biasa. Pakai QRIS. Iya, iya, langsung ke rekening pribadi. Iya, iya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.